Donc, Miloud Ḥemdi, asleɣmay n la JSK, yewwi-d awal ɣef wayakini, ur s-nsel ara ɛla kulli ḥal, mais neɣra-t-id deg uɣmis Compétition i d-yewwin un point de situation, d acu i d-yenna, imi tfuk temlilit, dihin le correspondant n uɣmis-akini, yewwi-d l'essentiel n wayen i d-yenna. Yenna-d tamezwarut, yenna-d ur sɛiɣ ara d acu i f ara lummeɣ imyuraren n la JSK, imyuraren-inu. Yenna-d ur sɛiɣ ara d acu akk i ara ten-lummeɣ, ɛla ḥsab-is uraren normal, y a pas de problème. Yenna-d d acu kan, imi texṣer terbaɛt la JSK, ɛla ǧal n ɛeggu i d-yeḍran d les joueurs, ɛyan les joueurs s la préparation, akk diɣenni, ɛla ḥsab-is, akken d-yenna, yenna-d, il y a la fatigue et on manque de fraîcheur physique et d'autres choses. D'autres choses, akka ur tt-nefhim ara d acu-t. Yenna-d surtout, yenna-d, aysi kan i nexdem yiwet temlilit tameqqrant, énorme, isemma-yas un match énorme, Champions League, teẓram turar la JSK akked Lwidad n Casablanca, i terbeḥ la JSK, bien sûr, s yiwen yiswi ɣer ulac, i d-yewwi Suyad, donc, yenna-d aṭas l'énergie i nḍegger ɣef wayakini, donc, ɛyan, ɛla ḥsab-is, yemyuraren n la JSK. Yenna-d diɣenni, bien sûr, yenna-d Buɛaliya yewwi-d un but, yewwi-d yiwen yiswi, meɛna amfarag neɣ l'arbitre ur t-yeḥsib ara. Yenna-d ayakini, je le regrette. Yenna-d diɣenni, yenna-d, bac ad yejustifyi acu ɣef ibeddel imyuraren, yenna-d beddleɣ imyuraren, yenna-d malgré ça, malgré, yeɛni, twalam tarbaɛt i d-iqeddem imi d-kecmen deg uḥric amenzu, pratiquement ḥaca tlata yemyuraren n temlilit-nni n Wydad Casablanca i d-yekkan. Wiyiḍ akkit ur d-ikkan ara i temlilit iɛeddan. Donc, yenna-d, ilaq ad nexdem, ad nettbeddil l'équipe, on va faire tourner l'équipe, bac akken imyuraren merra ad ilin prêts, axaṭer aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-yettrajun ar zdat, aṭas la compétition. Yenna-d d'ailleurs, ad d-tili temlilit akkin Vita Club, ass n 25 furar, ass n 3 meɣres, diɣenni ad d-tili temlilit nniḍen, ass n 11 meɣres ad d-tili temlilit nniḍen. Donc, voilà d acu i d-yenna Miloud Ḥemdi, i d-yejustifyi, ma s-nsemmi justifié, amek i d-yessefhem acuɣef i texṣer terbaɛt n la JSK. Donc, voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini, la JSK, elle est éliminée, donc, la coupe, terbaɛt, taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, tilimini, mačči ḥaca nettat, ɛla kulli ḥal, aṭas n trebbuyaɛ nniḍen i yeliminin, bien sûr. Donc, tid yeliminin, JSK, Lbeyyeḍ, Larebɛa, Lmuludya n Wehran, Lmuludya n Lezzayer, l'Entente n Sṭif, l'US Biskra, l'USMA, CSC akked Celɣum Lɛid. I d-yeggran ḥaca setta temliliyin n la Ligue 1. Anti tikini d Magra, la JS Saoura, Paradou, CRB akked l'USM Xencla akked Cclef.